Фарн бадзурӕд нӕ зынаргъ телевизормӕ кӕсджытӕ ӕмӕ арфӕгонд ут. Цырагъ ӕмӕ поэты зӕрдӕ, адӕмӕн рухс чи хӕссынц, сӕ хъармдзинадӕй удтӕ чи тавынц, уыцы дыууӕ ӕнусон рӕвдаугӕ тыны. Уӕдӕ поэзи ӕмӕ ӕмткӕй литературӕйы кой куы кӕнӕм, уӕд зӕгъын хъӕуы уый дӕр, ӕмӕ миназты дӕргъы дунейы ӕмӕ уыимӕ ирон литературӕйӕн лӕггадгӕнджытӕ стыр ахсджиаг ӕвӕрӕн кӕй хӕссынц культурӕмӕ. Уӕдӕ йӕ удыл ӕнауӕрдгӕйӕ адӕмы зӕрдӕты рухс чи судзы, уыдоныл ӕмӕ литературӕйы хабӕрттыл дзурдзыстӕм нӕ проект «Цырӕгъты». Уӕ размӕ уын хӕссы телеканал «Осетия-Ирыстон» нӕ республикӕйы Фысджыты цӕдисы ӕххуысӕй. Ссудзӕм та нӕ равдысты цырагъ. Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст дунеон историйы цы стыр фӕд ныууагъта, уый бӕлвырд у. Иу горӕт, иу хъӕу ӕмӕ иу уынг дӕр нӕ баззад, Советон Цӕдисы хӕстмӕ кӕцӕй нӕ ацыдысты. Фыдбӕллӕхы хабар Ирыстоныл куы айхъуысти, уӕд дыккаг бон Орджоникидзейы уыди стыр митинг. Уым адӕм загътой, цыфыддӕр знагимӕ хӕцынмӕ сӕхиуыл кӕй нӕ бацауӕрддзысты, уый тыххӕй. Фыццӕгты рӕнхъы уыдысты фысджыты дӕр. Сӕ фыссӕнгӕрзтӕ баивтой хӕцӕнгӕрзтыл. Уӕвгӕ, хӕсты дӕр фыстой, цы уыдтой, уыцы цаутыл, уыдысты хӕстон уацхӕсджытӕ. Ирон поэтты тыххӕй, стӕй хӕсты тыххӕй чи фыста, уыдоныл ацы аз мыхуыры рацыд Кокайты Тотрадзы чиныг «Ӕрдхӕрӕны кадӕг Уӕлахизы кадӕн», зӕгъгӕ. Нӕ равдысты фыццаг хай дзурдзыстӕм ууыл, ӕмӕ уал ныхасы бар дӕттӕм фыссӕг Хуыгаты Сергейӕн. Сергей, ӕгас нӕм цу. Радзур ма нын дӕ хорзӕхӕй, ацы чиныг рауадзыны фӕнд фыццаг кӕм ӕрцыди? Чиныг рауадзыны хъуыды чиныгӕн йӕхи куыд фысти, афтӕмӕй ӕрцыди, ӕрӕфсыди нӕ культурӕйы министр Къубалты Елбрусмӕ. Стӕй чиныгуадзӕг Козаты Жаннӕ дӕр йӕ фарсмӕ балӕууыди. Чиныг аразгӕ та скодта Кокайты Тотрадз. Чиныг арӕзт у дыууӕ хайӕ. Фыццаг хайы сты ӕмдзӕвгӕтӕ, Фыдыбӕсты хӕстмӕ чи фӕцыди, ӕрыгонӕй ӕмӕ фӕстӕмӕ чи нал раздӕхти, уыдоны ӕмдзӕвгӕтӕ. Стӕй ма йӕм бахастой Чи рыздӕхти, уыдон ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр, стӕй хӕсты тыххӕй цыдӕриддӕр фыст уыди ӕмдзӕвгӕйӕ, уыдонӕн сӕ хуыздӕртӕ. Хӕстмӕ чи фӕцыди, уыдоны ӕмдзӕвгӕтӕ раджы, тынг раджы, уӕд ӕрӕмбырд кодта Хъодзаты Ӕхсар, мыдгай мургай фембырд кодта хъӕуты, горӕтты, хуссарӕй цӕгатмӕ. Стыр куыст бакодта, тынг стыр куыст, уый тыххӕй Ӕхсарӕн бузныг зӕгъын хъӕуы. Иу дӕсмӕ дыууиссӕдзы бӕрц уыдысты уыцы поэттӕ ӕрыгонӕй, чи фӕхъуыди, хӕстмӕ чи фӕцыдмӕ, чи нал рыздӕхти, уыдон. Уый ппӕт поэттӕ куы баззадаид Ирыстоны поэзийӕ, уӕд афонмӕ цы хуызӕн уаид нӕ поэзи, куыд хъӕздыг уаид, куыд бирӕ хорз уацмыстӕ сфӕлдыстаиккой уыцы лӕппутӕ, уый бӕрӕг у. Ӕвӕццӕгӕн, сӕ тӕккӕ курдиатджындӕртӕй уыдысты Калоты Хазби, Танчы басыгъди, иумӕ 20 азы цыд ӕнхъӕлдӕн, афтӕмӕй Коцаты Мухарбег, стӕй уӕд уыцы дыууӕ мӕнмӕ гӕсгӕ хицӕн кӕндзинӕтӕй сӕ курдиатмӕ гӕсгӕ, стӕй цы ныффыстой, уыдонмӕ гӕсгӕ дӕр фылдӕр ныффыстой, фысгӕ дӕр фылдӕр ныккодтой. Иннӕтӕ кӕмӕн ахӕмтӕ зимӕ иу ӕмдзӕвгӕ баззади кӕнӕ дыууӕ ӕмдзӕвгӕ кӕнӕ та хӕсты тыххӕй цыдӕртӕ ӕмдзӕвгӕтӕ фыстӕд цыди, чи рыздӕхти хӕстӕй ӕмӕ чи, чи нал цыд хӕстмӕ, зӕгъӕм, Дӕбе хӕсты нӕ уыди, фӕлӕ уый дӕр фыста, уый дӕр чиныджы ӕмдзӕвгӕтӕ фыста хӕсты, хӕсты дуджы. Кӕмӕ нӕ хъарыд, уыцы маст ӕмӕ уыцы дудгӕбӕттӕ кӕй нӕ тыхсын кодтой ӕмӕ фыстой ӕмдзӕвгӕтӕ бӕгуыдӕр. Темӕ Дӕбе дӕр, стӕй ма Нигер дӕр, стӕй ма ноджы чидӕртӕ ис. Фӕлӕ хӕстон ӕмдзӕвгӕтӕ куы ныхас кӕнӕм, уӕд хицӕнӕй аззайынц Плиты Грисы ӕмдзӕвгӕтӕ. Грис хӕсты тыххӕй кӕй ныффыста, уыдон... Уырдӕм хаст не рцыдысты, нӕ? Ӕрцыдысты. Грисы ӕмдзӕвгӕ? Ис дзы, ис дзы Грисӕн дӕр. Се ппӕт нӕ. Грис бирӕ ныффыста, хицӕн чиныгӕй рацыди. Салдат, нӕ? Къухӕй къухмӕ цыди, хӕдзарӕй хӕдзармӕ цыди. Афтӕ уыди. Уыцы чиныгмӕ цы авторты ӕмдзӕвгӕтӕ хаст ӕрцыдысты, уыдон цавӕр принципмӕ равзӕрстой, цавӕр принципмӕ гӕсгӕ сӕ равзӕрстой? Ам цы чиныгмӕ Уырдӕм кӕй бахастой? Мӕнмӕ гӕсгӕ ам йӕ фӕтк, йӕ принцип уым иунӕг йӕди. Хӕсты, хӕстон темӕ, хӕсты Ирыстон хӕстмӕ куыд цӕстӕй касти. Йӕ дыккаг хай та ацы чиныгӕн у зарджытӕ. Зарджытӕ, уыдон дӕр хӕстон зарджытӕ, хӕстыл цы зарджытӕ фыст цыди, уыдон. Ӕвӕццӕгӕн се ппӕт дӕр. Ӕз ӕндӕр нӕ хъуыды кӕнын, ам чи нӕ, ахӕм зарӕг нӕ хъуыды кӕнын. Ӕвӕццӕгӕн иу ахӕм сты. Хъӕбатырты зарӕг дӕр ӕмӕ хъӕбатыртыл цы зарджытӕ фысты, уыдон дӕр ӕмӕ мӕнӕ хуымӕтӕг лирикон зарджытӕ дӕр фидауынц рифмӕйӕ. Рифмӕ тынг ирон ӕвзаджы, ирон ӕвзаджы рифмӕ тынг ирон поэзийы, адӕмон поэзийы дӕр ӕмӕ нӕми поэзийы дӕр тынг стыр бынат ахсы. Гъер мӕнӕ, зӕгъӕм, кӕсут ма, цы хуызӕн рифмӕтӕ кодтой. Гал ма мын авӕр, хуымы гал. Мӕ кӕсгон гал, дам, нал хӕцы. Ба ма мын акӕ, дзыхы ба, мӕ цӕсгом дӕр дӕр нал хӕцы. Цас рифмӕтӕ дзи, тынг рифмӕтӕ нӕ. Хъӕбатырты зарджытӕ дӕр, зӕгъӕм, Нартыты Сосойы зарӕджы зарӕджы афтӕ и. Уӕлӕ мын рагъыл ӕнхъӕлдӕн, рагъыл дурӕй дзӕнгӕрӕг. Чи мӕ фӕуыдзӕн, мӕ мад, мӕ фыд, мӕ хурӕй хъӕргӕнӕг. Дурӕй дзӕнгӕрӕг, хурӕй хъӕргӕнӕг, куыд дзӕбӕх сты. Мӕ уыцы ӕгъдау чи ам кӕронмӕ нӕ бахастой. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты уыцы пъланыл Дзасохты Музаферӕн дзы дыууӕ зарӕджы уыртӕ. Ӕмӕ йӕ уыцы хъуыддаг чи у, уый, зӕгъӕм, мӕнӕ Гагкаты Алиханы кӕй фыссы, уый уӕлдай тынгдӕр мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Сӕгуыт ӕрбады мӕ фесты, Алихан, Гагкати Алихан йӕ цӕфтӕ нымайы, нымадӕн нӕ фесты. Уым дӕр тынг дзӕбӕх. Оце чи у, традици баззади мӕ фидауы, фидауы. Ӕндӕр ма цы загъдӕуа, нӕ зонын, иу хъуыддаг уаид хорз ӕмӕ ацы чиныг алы хӕдзармӕ дӕр куы бацӕуид ӕмӕ йӕ уыцы ӕрыгон фӕлтӕр чи у, Цардмӕ царды дуарӕй чи нӕ бабахызт хӕст мидӕмӕ, уыдон фыстытӕ куы зониккой нӕ кӕстӕртӕ, нӕ хистӕртӕ, нӕхӕдӕг дӕр, йӕ тынг хорз уаид. Ис дзы лӕмӕгъдӕртӕ, ис дзы алгъуызӕттӕ дӕр, фӕлӕ нӕуи чиныг кӕй фӕзынди, ацы чиныг, уый ӕз нымайын ахсджиаг хъуыддагыл ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ахсджиаг хъуыддаг у. Бузныг. Чиныджы ӕмбырдгондӕй Цӕгӕраты Гигойы ӕмдзӕвгӕтӕ нын бакӕсдзӕни артист Туаты Михаил. Ыстӕм фӕллад, уӕддӕр ӕрфынӕй, нӕ зоны цалдӕр боны цӕст. Сахаты фӕстӕ та тыхджынӕй ныннӕрдзӕни ӕвирхъау хӕст. Кӕд у къӕвда, кӕд дымгӕ ниуы, уӕддӕр ис тых, ыстыр ныфс риуы фыдгулы басӕтдзыстӕм мах. Ныннӕрыд хӕст. Ӕвирхъау карз хӕст. Фӕстӕмӕ мауал, фӕкӕс мауал, ӕрмӕстдӕр размӕ. Знагмӕ дар цӕст, фыдгулы баййаф, мӕ йӕ амар. Мӕ иунӕг уарзон ӕппынӕдзухдӕр мӕ зӕрдыл. Кодтай дӕ азал, дӕхӕдӕг раздӕрой. Райгуырӕн бӕстӕ дӕм карз тохмӕ сидти мӕ иунӕг уарзоной. Райгуырӕн бӕстӕ дӕм карз тохмӕ сидти мӕ иунӕг уарзоной. Мастисӕг фӕцӕуӕн стуг дзыгъзынагмӕ, уӕ дыууӕйы сӕрыл ой. Ӕмӕ райгуырӕн бӕстӕ мӕ буц уарзондзинад сымахмӕ куы дзурын, ой. Мӕ райгуырӕн бӕстӕ мӕ буц уарзондзинад сымахмӕ куы дзурын, ой. Фыдӕлты загъдау, адӕймаг цӕры, цалынмӕ йӕ хъуыды кӕнынц, уӕдмӕ. Ацы аз ирон поэт Тохты Иваны райгуырдыл ӕххӕст кӕны 100 азы. Иван уыди хӕсты архайӕг ӕмӕ йӕ уацмысты вдыста уӕды цаутӕ. Фыссӕджы цард ӕмӕ сфӕлдыстадыл раныхас кӕндзыстӕм Колыты Виталиимӕ. Бӕлвырддӕр ма нын ӕй радзур Тохты Иваны царды хабӕртты тыххӕй, сӕрмагондӕй та йӕ хӕстмӕ куыд акодтой, уыцы хъуыддӕгтӕ, дӕ хорзӕхӕй. Ивани сфӕлдистадӕмӕ рахезуни размӕ бал мӕ еу загъдотӕ зӕгъун фӕндуй мӕнӕ нӕ хестӕр Сергей Чекенуги кой кодта. Кенурхи Чекенугӕмӕ хаст ӕрцудӕй Тохти Иван дӕр. Тохти Ивани ӕз мӕ царди дууӕ хатти фӕйдтон. Уодӕгасӕй уӕртӕ студент ма ку адтӕн, уӕд мӕнӕ Хохойти Ембер Хожити Бариси хӕццӕ Цӕрукъати Валодя финсгути Цӕдес куста консультанттӕй. Ма дин ӕрмӕстдӕр Цӕдеси еунӕг дуаригон адтӕй махӕн рохсагот. Ма еу хатт бацудтӕн уордӕмӕ Валодя ходугомин адтӕй, фал каргун, вот ма студент адтӕн, ма ригон дӕр адтӕн, фал ма каргун кабаккасӕй хабак баййафтон. Валодяй бунати бадтӕй, къепкӕбӕл куд ма гъуди кӕнут, еме ӕгадиуцӕстӕ сахъат адтӕй. А еу къох хатӕвӕрд иннӕ хатӕ ручкӕбӕл хуӕстӕй уотемӕй. Ма кӕй лӕппу дӕ, зӕгъгӕ, ма ин мӕхе бамудтон. Ма ду дӕр ӕмдзӕвгитӕ финсӕ, ма Зӕгъун, гъо, Валодябӕл рафарстон ма аминӕй зӕгъгӕ, ӕвӕсти ӕз дӕн. Мӕхе уод базонгӕн, тохтӕй дӕн Иван ӕнӕуӕй фӕсаумӕ зудтон. И нӕ фембӕлд. Иннӕ хатт бабӕй Валодямӕ бацудтӕн, ма сӕ дуййемӕй баййафтон. Ма удта фӕсмардтон, Ма имӕ адтӕй мӕнӕ еу кенугӕ ӕфсиртӕ, зӕгъгӕ. Гъеуомӕн дӕлрӕнгъонтӕ скодта Мӕскумӕ сӕрвиста. Ма хеч кенугӕ мӕнӕй мӕнӕ Горький гъӕунгӕбӕл сӕйраг почтамт ка адтӕй, гъеуордӕмӕ мӕнӕй рарвистонцӕ бандероль ма рарветӕ Мӕскумӕ, зӕгъгӕ. Уой фӕсте мӕнмӕ гӕсгӕ цӕугӕ дӕр нӕ ракодта. И кенугӕ Чабӕти хъисмӕт нӕ зонун. Хечи дууӕ хатти фӕйдтон. Ма бӕрӕг адтӕй цард, уӕззау цард ӕ фӕд кӕбӕл ниууагъта. Еуӕхӕн адӕймаг адтӕй Иван. Берӕ ка фӕйдта, берӕ ка бавзурста. Уой фӕсте ин фӕстӕдӕр ин ӕрмӕгутӕ кастӕн, ӕ биографи ӕндӕртӕ адтӕй, балӕдӕрдтӕн. Еуӕхӕн финсӕг ма нӕмӕ адтӕй Галати Аким. Е дӕр фӕссугъд ӕма хуссӕни уӕззау нез ибӕл бафтудӕй. Мӕнӕ Иванбӕл куд ма хуссӕн искӕнӕ кодтонцӕ. Фал фӕстӕдӕр ба нур, ӕвӕццӕгӕн, тухамӕлтти Красногори царди мӕ хорди исӕфтудӕй. Уӕддӕр ӕ финсун нӕ ниууагъта, ӕ нифс нӕ басастӕй. Ма куд поэт, уотӕ адтӕй, удта куд адӕймаги ӕ сӕйраг лӕгдзийнадӕ, ӕ сӕйраг бӕгъатӕрдзийнадӕ. Иннемӕй ба хенур ӕ ку дзорӕн, уӕд Ивани туххӕй мӕ бонӕй зӕгъун, Иван адтӕй ӕдоги, ӕрӕстӕги финсӕг. Енур не сфӕлдистадӕмӕ ӕ талабӕл ку ркӕсай, уӕд мӕнӕ уотӕмӕ зӕгъун дӕр мӕ бон нӕй, ма мӕнӕ политик рис иннетӕ куд ӕмвӕзадӕмӕ схизтӕнцӕ, уотӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, хъаурӕ нӕ амудта, ӕвавӕртӕ дӕр нӕ амудтонцӕ. Уомӕн ӕма адӕймаг сӕйгӕ кӕмидӕр уӕддӕр ӕнифсӕтгӕ кӕнуй цийфӕндийӕй ку разӕнгард кӕнай, ку тӕрӕттаг кӕнай, уӕддӕр ӕнифссастӕй, уомӕн ӕма иннӕ адӕми ӕмрӕнгъӕ ӕ бон нӕй цӕун, ма е ба хъаурӕ исусун кӕнуй. Фал имӕ ес партий ӕмдзӕвгитӕ, ес куд коммунистортӕ дӕр ӕнхӕст кодта поэзий, литератури, уой дӕр ӕвдиста цард. Фал ма деси чефтауй ӕ интимон лирикӕ, кай уарзондзийнади лирикӕ. Видӕ уотӕ мӕнӕ абстрактный фест кодтонцӕ, мӕнӕ кезгай гъӕунгти ӕруадӕй атӕ уотӕ мӕ зӕрдӕ си мӕ цӕститӕ си байзадӕнцӕ дзӕгъӕл фестӕ кодта. Фал ӕ лирикӕ арӕзтӕй конкретон адӕймагмӕ. Ма еугурдӕр конкретон адӕймаг куы фенсай, уӕдта зӕрдӕмӕ гъаргӕ цӕуй. Ӕмдзӕвгӕ каййи. Ма имӕ хеуой рахатудтон Иванмӕ. Е хеуой темӕ дӕр еу хатт дӕр мӕхе фӕлхат кӕнун, ечи сӕйгӕ уавӕрти дӕр, ечи ӕнӕбонӕвгӕй дӕр имӕ разиндтӕй хойбӕрцӕ стур хъаурӕ ӕма равдиста е нкъарӕнтӕ, ӕ курдиадӕ поэзий. Ма се хеуомӕй бозан ӕгас Иристон дӕр рохсагӕд ӕстайӕм ӕнзти фиццаг ӕмбеси рахецӕн ӕй цардӕй, цӕргӕ кодта Красногоре, уӕдта ма ӕз хъӕбӕр берӕ хӕттити сӕмбалдтӕн Красногоре песни сезонгитӕ ма рафӕрсинӕ. Ма ӕгас гъӕу хъӕбӕр нимадтонцӕ. Мӕхе дӕр цӕбӕлдӕр седзуарӕгӕй. Куд адӕймаг, уӕдта куд поэт. Мӕнӕ Некрасов куд загъта, поэтовӕн дӕ бон нӕй, фал адӕймагон багъӕуй, зӕгъгӕ, ечи уӕззау уавӕрти цӕргӕй дӕр ӕй адӕймагдзийнадӕ нӕ фесафта ӕма ескъуӕхтдзийнадӕ хеуой медӕгӕ. Иваны зыдтон, дыууӕ хатт нӕ, фӕлӕ бирӕ хӕттыты федтон. Цӕвиттон, чиныгуадзӕны куыстон мӕ иуырдӕм ссыди. Александры хорз зыдта Цӕрукъаты мӕ иу бынаты бадтыстӕм, иу уаты мӕ хорз зыдтон, тынг хорз ӕй зыдтон. Тынг хорз ныхӕстӕ кодтам. Мӕ йын бахъуыды кодтон йӕ ӕмдзӕвгӕ дыууӕ рӕнхъы, йӕ иу ӕмдзӕвгӕйӕ. Уыцы уӕззау рынчынӕй лӕдзӕджы къазони сарӕзта. Афтӕмӕй цыди, нӕ лӕдзӕг цӕвын нӕ зыдта, нӕ фӕрӕзта цӕвын. Ӕмӕ афтӕмӕй уыцы рӕнхъытӕ бахъуыды кодтон. Ӕз нӕ ратдзынӕн мӕлӕтӕн иу бон дӕр лӕвар. Тут тынг едысты. Мӕ зӕрдӕ суынгӕг суынгӕг вӕййы мӕ зӕрдӕ мын куы тынг диссаджы уыцы рынчын лӕг афтӕ зӕгъӕд, мӕн тых хъуыди, тых. Стӕй уӕд уым царди ды, мӕнӕ Виталий куы зӕгъа афтӕ, ӕмӕ йӕ зӕгъын, куыд мӕ зӕгъын, цы ми фӕкӕныс, кусгӕ исты. Мӕ афтӕ ӕнкъард афтӕ зӕгъы, Рувгӕ, дам, рувын, дам, мӕ бон у, рувгӕ, дам, акӕнын. Надхор кӕнӕ цӕхӕрадоны къӕпийӕ белӕй арувын, ома. Уый дӕр мӕ зӕрдӕ тынг уыди. Стӕй иу дуджы Тӕмискъ улӕфыдтӕн мӕ дын иу гыццыл машинӕ тӕппыл калгӕ стӕхы. Мӕ дын ссыди мӕ дзы Иван куы рахизид. Иван мӕ ам цы ми кӕныс, мӕ куыд нӕ балцин кодтам кӕрӕдзийыл. Мӕ афтӕ афтӕ мӕнӕ уӕд мӕ ус ӕрхаста Иван. Иванӕн чызг дӕр баззади, уыдыстӕм йӕ кӕцыдӕр юбилейы уым, ӕмӕ йӕ чызг уым уыди, ахуыргӕнӕг, кусы ирон ӕвзаджы ахуыргӕнӕг, дзӕбӕх афтӕ хъомыл чызг. Ӕмӕ йӕм цы уыди, уыцы рыстӕй дӕр адӕмы хсӕн йӕ рыст ӕмбӕхсы фӕрӕзта. Ӕнкъард никуы уыди. Иу дӕр кодта хъазгӕ, хъазӕн ныхӕстӕ. Мӕнӕ юмор кӕй хонӕм, юмор, Хеуи дзыппындӕр цух нӕ уагъта. Ахӕм диссаг уыди Иван Чимин. Ӕцӕг ирон лӕджы миниуӕг. Йӕ рыст ӕмбӕхста. Чи зӕгъун мӕмӕ фӕндуй ачаджибӕл 100 анзи ӕнхӕст кӕнуй ӕ райгурдбӕл. Ӕма имӕ рауагъдадӕ дӕр е нгӕс ку рдаридӕ, ма ин киунугӕ Музаферибӕл хъӕбӕр фӕййархайдта, цалдӕр ӕрмӕги дӕр ибӕл ниффинста, еу гъӕуккӕгтӕн цӕмӕй хуӕздӕр зудта. Ма хетӕ киунугӕмӕ хаст ку рцӕуонцӕ, ма ин еу хатт ма ӕмбурдгонд ку рацӕуидӕ, уӕд хъӕбӕр фӕббозианӕ рауагъдадӕй дӕр. Еуей зӕгъун дӕр ма мӕ фӕндадтӕй. Уӕдӕ нын Тохты Иваны ӕмдзӕвгӕ бакӕсдзӕни Ирон театры артист Туаты Михаил. Нӕма рацыд хӕсты райдыдӕй бирӕ. Ӕрӕгвӕззӕг. Чысыл суади бон. Ӕрыхъуысти дӕ фесгуыхты кой Ирмӕ ӕмӕ дын арӕм зарӕгӕй дӕ ном. Дӕ хӕдтӕхӕг дӕ иунӕг уысм нӕ сайдта. Зынгзӕрдӕ лӕппу, фезмӕлд мӕ сӕрӕн. Фӕзындтӕ-иу ызнӕгты сӕрмӕ уайтагъд ӕмӕ сӕ кодтай бомбӕтӕй дӕрӕн. Дӕ машинӕйыл тулӕй цур оххай фыдгулы нӕмыг сӕмбӕлди ӕваст. Дӕ тугкалгӕ рхаудта тулдзы къохмӕ, дӕ судзгӕ маст дӕ сау цӕстытӕй каст. Фашистты ӕхсӕн бахаудтӕ къӕлӕтӕ. Ӕндзӕрстай сыл дӕ хӕцӕнгарзӕй арт, дӕ мӕлӕтӕй ды басастай мӕлӕты, фӕстаг нӕмыгӕй батыдтай дӕ цард. Дӕ цӕстыты рухс баззади нӕ хӕхты. Мӕсчъы суадон дын базары сындӕг. Фӕкӕсынц-иу мӕм уарыны ӕртӕхтӕ ныййарӕджы цӕстысыгау, сыгъдӕг. Поэзийӕн йӕ авналӕнтӕ уӕрӕх сты. Ӕцӕг поэтӕн йӕхицӕй аразгӕ вӕййы, йе уӕнгтӕ бӕрзондмӕ сиса ӕви нӕ, уый. Чидӕр фыссы ӕмӕ йе мдзӕвгӕтӕ йӕхицӕй дарддӕр никӕмӕн ӕргом кӕны. Чидӕр та ӕвналы ӕмӕ стыр хорзӕхтӕй фӕхъӕздыгдӕр кӕны йӕ адӕмы литературӕ. Гъе уыцы поэтты номхыгъдмӕ бахӕссӕн ис Баситы Зӕлинӕйы ном. Уый канд курдиатджын фыссӕг нӕу, фӕлӕ ма ӕнтыстджынӕй ратӕлмац кодта зындгонд хӕстон зарджытӕ ирон ӕвзагмӕ. Уымӕй фӕуӕрӕхдӕр кодта ирон аивады хӕзнадон бынтӕ. Зӕлинӕ, ӕгас нӕм цу. Бон хорз. Зӕлинӕ, ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын дӕр бынтон ӕнцон хъуыддаг нӕу. Фӕлӕ тӕлмац кӕнын та уымӕй зындӕр у. Ир, дӕумӕ уыцы зарджытӕ ратӕлмац кӕныны фӕнд куыдӕй сӕвзӕрд? Хӕсты темӕйыл бирӕ зарджытӕ фыст ӕрцыди алы адӕмты ӕвзӕгтыл, уӕлдайдӕр та уырыссаг ӕвзагыл. Ӕмӕ бирӕ зарджытӕ сты хъуыстгонд, адӕм сӕ зонынц, уарзынц сӕ, сӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕг лӕууынц. Ӕмӕ мӕнӕн мӕ мады фыд дӕр уыди хӕсты ӕмӕ ӕз хорз зонын йӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ куыд зын уыди. Фӕлӕ фадат фӕзынди ратӕлмац кӕнын. Мӕнӕ пандемийы рӕстӕг ахӕм Пӕтуӕрӕсейы дӕр ахӕм акци уыди. Уӕлахизы боны зарӕг, цӕмӕй алчидӕр азара йӕхи йӕ мадӕлон ӕвзагыл. Ӕмӕ мӕм ӕрбадзырдта нӕ адӕмон артист Цӕриаты Валерик. Мӕ мӕм ӕрбадзырдта ӕмӕ загъта, ахӕм фӕнд ӕм ис, ӕмӕ цӕмӕй бафӕлварон ӕмӕ ратӕлмац кӕнон. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ ныфс дӕр нӕ хастон, фӕлӕ зӕгъын, цы нӕ вӕййы. Ратӕлмац кодтам мӕ йӕ азарыдысты цалдӕрӕй, мӕнмӕ гӕсгӕ адӕмы зӕрдӕтӕм фӕцыди мӕ уый мӕнӕн стыр цин ӕмӕ ма ноджы стыр ныфс ӕрбахаста. Стӕй ма йӕ фӕстӕ та уыцы пандемийы рӕстӕг ноджыдӕр ма ратӕлмац кодтон «Майский вальс». Уый та азарыди нӕ адӕмон артисткӕ Дзахоты Зӕлинӕ. Стӕй ма иу зарӕг, уый та уыди «Темная ночь» талынг Уый ӕхсӕв. размӕ тӕлмац кӕныны куыст никуы кодтай? Уый размӕ ахуырмӕ куы кодтон университеты, уӕд цыдӕртӕ фӕлвӕрстон, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, Лермонтовы поэмӕ Валерик тынг мӕ зӕрдӕмӕ цыди, ӕмӕ уый дӕр тӕлмац кодтон, фӕлӕ йӕм ныр куы ркастӕн, уӕд уый тӕлмац нӕ уыди, ныр ӕй ӕмбарын, уый тӕлмац циу, уый. Стӕй ма уӕд Токомбаевы ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр. Кӕд тӕлмацы тыххӕй дзурӕм, уӕд мӕ хъуыды зӕгъон, ӕртӕккӕ ӕз кусын ахӕм стыр куыст мын и, тӕлмац кӕнын Фирдоусийы кадӕг Рустама Сухрабы. Уымӕ дӕ ныфс куыд бахаста? Уымӕ гӕсгӕ тынг зын Зын у, фӕлӕ Уӕлахизы боны фӕстӕ ӕмӕ Уӕрӕсейы гимны фӕстӕ уже фӕныфсджындӕр дӕн уырдӕм мӕ ныфс бахастон. Стӕй мӕнмӕ гӕсгӕ цы зарджытӕ ратӕлмац кодтай, уыдон адӕмы зӕрдӕтӕм фӕндаг ссардтой. Уый та цӕуыл дзурӕг у? Дӕ куыст у уый ӕмӕ дын уайы. Ӕмӕ дарддӕр зӕгъын хъӕуы. Бузныг, Алан. Ир, цавӕр зарджытӕ ратӕлмац кодтай ӕмӕ уыцы зарджытӕ цӕмӕн равзӕрстай ӕппӕт иннӕ зарджыты хсӕн? Уӕлахизы боны зарӕг, хъуыстгонд зарӕг, уымӕй адӕм уарзынц. Куы вӕййы исты ахӕм Хӕстимӕ баст сты мадзал, уӕд ӕнӕ уыцы зарӕгӕй зонӕм ӕй нӕ цӕугӕ дӕр ницы акӕн ӕмӕ уый тыххӕй уый фыццаджыдӕр ратӕлмац кодтон ӕмӕ зын уыди тӕлмац кӕнын, уый тыххӕй мӕ дӕхӕдӕг ӕй зоныс, нӕ цыдӕр домӕнтӕ дзы вӕййы тӕлмацмӕ, хъуамӕ рифмӕ зӕгъай, ритмикӕйӕ, цӕмӕй йӕ хуыз дӕр ма ива, йӕ мидис дӕр, йӕ апп дӕр ма, йӕ хъуыды дӕр, бирӕ цыдӕртӕ дзы уыди. Мӕ мӕхӕдӕг дӕр рӕсугъдгӕй ну бадис кодтон, кӕй мын рауади афтӕ хорз. Ну, стӕй ма мӕ фӕнды стыр бузныг зӕгъын Цӕриаты Валерийӕн, кӕй мӕм ӕрбадзырдта ӕмӕ мын тӕлмацмӕ фӕндаг кӕй разӕнгард кодта ӕмӕ мын байгом кодта. Мӕхӕдӕг дӕр ӕй нӕ зыдтон, ахӕм курдиат мӕм ис. Ир дӕхӕдӕг дӕ куыстӕн цавӕр аргъ дӕттыс? Ӕцӕг ма ӕфсӕрмы кӕн, куыд у, афтӕ нӕ зӕгъ. Ир кӕд вӕййы афтӕ ӕмӕ дӕ куыст дӕ зӕрдӕмӕ кӕд фӕцыди, кӕд дӕхицӕй разы дӕ, мах зӕрдӕмӕ фӕцыдысты дӕ зарджытӕ зӕгъӕм, нӕ? Фӕлӕ Ир кӕд дӕ зӕрдӕмӕ дӕр фӕцыдысты, уӕд нӕ зӕгъ. Уыцы тӕлмацтӕ куы азарыдысты мӕ адӕмы зӕрдӕмӕ куы фӕзындысты, тынг бирӕ комментаритӕ уыди, мӕхимӕ дӕр ӕрбадзырдтой-иу мӕ-иу арфӕ ракодтой ӕмӕ уый бирӕтыл дзурӕг у мӕ адӕм сты махӕн нӕ куыд ӕй зӕгъон нӕ критиктӕ о ӕмӕ кӕд сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы уӕд раст фӕндагыл дӕн афтӕ хъуыды кӕнын мӕхимӕ цыфӕнды диссаджы тӕлмацгӕнӕг куы кӕсон йӕ поэт уӕддӕр адӕм зӕрдӕмӕ куы нӕ фӕцӕуа уӕд хуыздӕр нӕ уыдзӕни, стӕй пайда дӕр ницы ӕрбахӕсдзӕни. Ӕмӕ тынг бузныг дӕн уыцы адӕмӕн. Разӕнгард мӕ кодтой мӕнӕ мӕ дарддӕры куыстмӕ, мӕ уый тыххӕй Фирдоусимӕ дӕр мӕ ныфс бахастон. Ир хӕстон поэтты кой кӕнӕм, ӕмӕ ма нын зӕгъ дӕ хорзӕхӕй, хӕстон поэтты сфӕлдыстадӕй ӕппӕты хӕстӕгдӕр дӕ зӕрдӕмӕ кӕй сфӕлдыстад у? Хӕстон поэты сфӕлдыстад ӕвӕццӕгӕн мӕ зӕрдӕмӕ хӕстӕгдӕр у Калоты Хазби, стӕй бирӕ ӕрыгон фысджытӕ. Зӕлинӕ, нӕ фыдӕлтӕй куыд загътой, дзурынӕй, дам, байхъусын хуыздӕр у. Ныртӕккӕ байхъусдзыстӕм, ды кӕй ратӕлмац кодтай, уыцы зарджытӕй иумӕ ӕмӕ нын ӕй азардзӕни Цӕгат Ирыстоны адӕмон артисткӕ Дзахоты Зӕлинӕ. 45 азы цъӕх уалдзӕг куыд каст ӕм ӕнхъӕлмӕ Дунай, Ӕрхаста сӕрибары зарӕг Европӕйы адӕмтӕн май. Куыд цин кодтой стырӕй чысылӕй, уӕд Венӕйы кафт ӕмӕ зард. Зӕронд ӕмӕ карз тохты цӕфтӕ фӕндырыл уырыссаг вальс цагъта салдат. Зӕрдыл дарынц Вена Альптӕ мӕ Дунай. Уыцы хъӕлдзӕг ӕмӕ дидинӕгджын мӕй. Урсаг вальсмӕ кафӕг венӕйӕгты зылд. Азты сӕрты никуы ферох кӕндзӕн уд. Ныфсхӕссӕгау рогмӕ цыренӕй Салдатон вальсзӕлыд цӕрдӕг. Зылдис ӕмӕ зарыдис Вена, Цыма сын уыд стырау цӕгъдӕг. Уӕнгрог лӕппу мидбылты худгӕ Ӕрбалвӕста риумӕ фӕндыр. Йӕ цӕстытыл уайы цъӕх Волгӕ рӕсугъдӕй, Йӕ уарзт у Уӕрӕсемӕ стыр. Зӕрдыл дарынц Вена Альптӕ мӕ Дунай. Уыцы хъӕлдзӕг ӕмӕ дидинӕгджын мӕй. Урсаг вальсмӕ кафӕг венӕйӕгтӕ зӕлд. Азты сӕрты никуы ферох кӕндзӕн уд. Бӕллицтӕй загардзӕсты рухсӕй, Вальсы венӕй сӕрмӕ зылдис. Кумон сӕ зӕлыдис кубусӕй, сӕрзилӕгау уалдзӕг уыдис. 45 азы цъӕх уалдзӕг, Дунай нӕм ӕнхъӕлмӕ куыд каст, Сӕрибармӕ цинӕйдзаг Венӕйы фӕзыл уырыссаг вальсагъта салдат. Зӕрдыл дарынц Вена Альптӕ мӕ Дунай. Уыцы хъӕлдзӕг ӕмӕ дидинӕгджын мӕй. Урссаг вальсмӕ кафӕг венӕйӕгты зылд. Азты сӕрты никуы ферох кӕндзӕн уд. Зӕрдыл дарынц Вена Альптӕ мӕ Дунай. Уыцы хъӕлдзӕг ӕмӕ дидинӕгджын мӕй. Урссаг вальсмӕ кафӕг венӕйӕгтӕ зылд. Азты сӕрты никуы ферох кӕндзӕн Поэты зӕрдӕ уыйбӕрц ӕнкъараг у, ӕмӕ хатт цавӕрдӕр цау йӕ цӕсты куы нӕ фена, фӕлӕ адӕммӕ куы байхъуса, йе та йӕ чиныджы куы бакӕса, уӕддӕр ӕй афтӕ тынг банкъары, ӕмӕ цыма цаутӕн састӕу уыд, афтӕ зӕрдӕмӕхъаргӕ уыцы цаутӕ раргом кӕны йӕ уацмысы. Уӕдӕ Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст кӕд раджы фӕци, уӕддӕр нырыккон поэттӕй бирӕтӕ ӕмхиц сты хӕстон темӕмӕ. Уӕды цаутӕ хатт афтӕ бӕлвырд равдисынц, ӕмӕ адӕймаджы бауырны, фыссӕг хӕстон цаутӕн ӕвдисӕн кӕй уыди, уый. Уӕдӕ нӕ программӕйы ацы хай та ӕрдзурдзыстӕм нырыккон поэтты хӕстон уацмыстыл нӕ уазӕг Хохойты Энверимӕ. Энвер, дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, цавӕр миниуджытӕ скусын кӕны, афтӕ зӕгъдзыстӕм, поэт йӕ зӕрдӕйы цӕмӕй цы нӕ федта, уыцы цаутыл ӕмдзӕвгӕ ныффысса? Уый, мӕнмӕ гӕсгӕ, тынг зын хъуыддаг у. Дӕхи цӕстӕй цы нӕ федтай, цы нӕ банкъардтай, ууыл дӕ фыссын куы хъӕуа, уӕд. Ӕцӕгӕйдӕр, дӕхуӕдӕг ке нӕ фӕййинай, еске дзубантӕй зин дзорӕнӕй зӕрдӕ си нӕ агайуй. Ихӕсгин ба ан, уой туххӕн ӕма ӕз мӕхе кой ку ракӕнон, уӕд нӕ феди федӕ дӕр, нӕ мади федӕ дӕр тугъди адтӕнцӕ. Е уотӕ ӕгасемӕ дӕр уӕхӕн хӕдзарӕ нӕ байзадӕй ма тугъди скъӕрнӕ кӕмӕ нӕ ба хӕдзарӕй нӕ батагъдӕй, ма берӕ хӕдзӕрттӕй ба ӕртигай-цуппӕргай ӕнсувӕртӕ нӕбал исӕздагъдӕй. Ма уомӕ гӕсгӕ ихӕсгинан уони фӕрци мах ачи бон тавуй хор, хори лӕфинттӕ нӕртайунцӕ, ӕхсӕвӕ ба нӕмӕ мин это самое кӕртӕ-мӕртӕ стъалутӕ сӕ цӕстӕ фӕнникъолунцӕ, етӕ сӕ тогӕй нихснадтонцӕ нӕ цард, ма ихӕсгинан уонӕн аргъ ма скӕнӕ, уӕд цӕй финсӕгтӕ. Уомӕ гӕсгӕ мах ихӕсгинан ӕгасӕйдӕр тугъдонти ном иссерун, удта тугъди темӕбӕл хъаурӕ бафӕлварун. Мана мана Хамич финсгутӕ етӕ ӕгасӕйдӕр, мана Зӕлинӕн нӕ зонун, не финстан дӕр ӕгасӕйдӕр тугъдон тематикӕбӕл цӕмӕй ес финститӕ. Удта ка цудӕй уонӕй дӕр ӕгасӕйдӕр финстонцӕ, уӕдӕй Сергей Плити Гриси кой ракодта, Хадой кой ракодта, Цӕгӕрати ӕнсувӕртӕ Максим ӕма Гиго, Хъайтухъти Азӕмӕт, Геор, Тецой Таймураз, нимайа ма нимайа гасӕй дӕр. Ӕмӕ дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ уыцы поэттӕй кӕй ранымадтай, уыдонӕй ӕппӕты тынгдӕр чи раргом кодта хӕсты темӕ йе сфӕлдыстады? Ну, ӕппӕты тынгдӕр ӕвӕджы Плиты Грис, уыдта мӕнӕ Тецой Таймураз, Удта Хъайтухъти Геормӕ дӕр ес, Хъайтухъти Азӕмӕт ӕхуӕдӕг ӕхердигонау ма уотӕ зӕгъӕн нӕййес ма тынгдӕр чи раргом кодта, зӕгъгӕ, алкедӕр ӕхе хъаурӕ куд адтӕй, ма имӕ зӕрдӕ куд сурдта, уотӕ раргом кодта. Уоми барӕн нӕййес, мӕнӕ скодта, зӕгъ, финсунцӕ ма, ӕ зӕрдӕ имӕ куд дзоруй, уотӕ финсуй. Куыд хъуыды кӕныс, цавӕр у сӕ хицӕндзинад, хӕсты чи уыди ӕмӕ хӕстыл чи ныффыста, уыцы поэттӕн ӕмӕ нырыккон поэтты ӕмдзӕвгӕтӕн хӕсты темӕйыл? Сӕ хицӕндзинад чӕй нур цӕф ка баййафта, бӕрӕгыл уыдзӕни? Бӕрӕгӕй хай-хай дӕр, уой туххӕн ӕма арест кай, уой дзоруй, мӕнӕ мӕ аресуй, зӕгъгӕ. Ка дзубандитӕй. Пересказ получается. Дӕлӕ адтӕй ма уой фӕййидта атӕ уотӕ. Еумӕйаг дзубандитӕ фӕууайуарӕн ба. Сергей, ир ды хӕсты нӕ уыдтӕ, нӕ, фӕлӕ де сфӕлдыстады тынг ирдӕй раргом кодтай уыцы темӕ. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, цавӕр ӕнкъарӕнты, цавӕр хъуыдыты дӕм-иу сӕвзӕрди, цӕмӕй афтӕ бӕстонӕй йӕ раргом кӕнай? Ныр афтӕ бӕстон раргом кодтон, уый мӕ бон зӕгъын нӕу, ӕвӕццӕгӕн, мӕ бӕстон нӕ раргом кӕнын дӕр хъуыди. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ мӕнӕ Энверы ныхасӕй гыццыл разы нӕ дӕн, нӕ федта, зӕгъгӕ, нӕ федта мӕ афтӕмӕй фыссӕн нӕй, зӕгъгӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ уым ды мӕнӕ уды уды тыхст чи у, уды тыхстмӕ куыд бахъӕлдзӕни, ме лӕг куыд сфӕраздзӕн зӕгъын, уым и хъуыддаг, уыцы хъуыддаг. Дӕхӕдӕг ӕй нӕ фендзынӕ, фӕлӕ, фӕлӕ йӕ ма сӕ фен, фӕлӕ нӕуи куыд банкъарай, куыд ӕм бахъара, дӕ зӕрдӕмӕ куы бахиза. Фыссын хъӕуы зӕрдӕмӕ цы бахъара мӕ, мӕ лӕджы цӕрын чи нӕуал уадза, ныффыссын мӕ, ныффыс мӕ, зӕгъгӕ, нӕ ныффысгӕ мӕм. Нӕуи куы фысса, уӕд дзы нӕмӕнгӕй рауайдзӕн исты. Ууыл фыстой, Къоста дӕр фыста, уый кой Къоста афтӕ зӕгъы, ӕз никуы фыстон, цӕмӕй истӕй исон, фыссын мӕ уды чи бацахсын ӕмӕ цӕрын чи нал фӕуадзы, уыдон фыссын. Ӕз мӕ Толстой Лев уый дӕр загъта, зӕгъгӕ, лӕджы лӕджы лӕг уӕд фыссӕни цыдӕр, цыдӕр уӕд ныффыссӕн ӕмӕ йӕ цы ныффыссын хъӕуы, уый йӕ куы нӕ уадза иу ран, нӕ ныффысгӕ дын нӕй, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ уыцы хъуыды куы уа, уыцы хъуыддаг куы уа, уыцы нӕмӕнг хъӕугӕ хъуыддаг, уӕд цы исты рауадздзӕни? Кӕд лӕг нӕуи ӕнкъарын, ӕнкъарын, банкъардзӕни йӕ, фӕлӕ суанг сыгъдӕг зӕгъын куы нӕ бафӕраза, уӕддӕр дзы ракӕлдзӕни ӕнкъарӕнтӕ. Зӕлинӕ, ды куыд нырыккон поэт, афтӕ бавнӕлдтай хӕстон тематикӕмӕ? Нӕ, никуы бавнӕлдтон. Уый тыххӕй мӕ, ӕвӕццӕгӕн, мӕнӕ Енвер куыд загъта, ӕз хӕст, хӕсты хабӕрттӕ ӕрмӕстдӕр хъусгӕ фӕкодтон. Ӕмӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын. Мемӕ, ӕвӕццӕгӕн, бирӕтӕ не сразы уыдзысты, фӕлӕ зӕгъдзынӕн, мӕнӕ адӕймаг йӕхӕдӕг куы нӕ уарзта, ӕмӕ йӕ зӕрдӕ хъизӕмар куы нӕ кодта, ӕмӕ йӕ зӕрдӕ уыцы арты куы нӕ сыгъди, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, хӕст, хӕстмӕ нӕ банкъардзӕни мӕ нӕ йӕ ныффысдзӕни. Уарзаг зӕрдӕ куыд ныффысса, афтӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уым дӕр афтӕ у. Хӕсты чи уыди, уыдонӕн сӕ зӕрдӕ рыст уыди. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, уыдонӕн уыцы ӕмдзӕвгӕтӕ фыссын зындӕр уыди. Уый тыххӕй мӕ сыгъдӕг банкъардтой, уыцы зын фӕндӕгтыл фӕцыдысты, мӕлӕтӕй ахызтысты ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ ӕз мӕ ныфс нӕма хӕссын уыцы темӕмӕ. Виталий, ды та цы зӕгъдзынӕ? Мӕнӕ Енвер дӕр ма Зӕринӕ дӕр куд зӕгъунцӕ, ӕз дӕр уобӕл райдзӕн, дӕхе уотбӕл ке нӕ банкъарай, уобӕл земсӕнсӕнӕй. Фал мӕмӕ зартӕ ба ес, Хъазахти цуппар ӕнсувӕри тугъди байзадӕнцӕ, Габайрати аст ӕнсувӕри тугъди байзадӕнцӕ, Хъӕбӕлути цуппар ӕнсувӕри тугъди байзадӕнцӕ. Еунбал ба зари тексттӕ скодтон, ес сӕбӕл мелодия Цорионти Резван, Кокайти Барис, етӕ сӕбӕл мелоди скодтонцӕ, ма хеуони базарунцӕ. И тугъди ӕндӕр ма мӕ еунӕг Бӕджити Таймурази тугъди хабар, марди хабар исигъустӕй. Удта ин уолмӕрдти задӕли иссагътонцӕ Оргей черт къузур мадта тугъдӕй басӕздахтӕй ӕхуӕдӕгка. Ма фӕццудӕй ма и къузур ӕхуӕдӕг исиста. Еубал балладӕн ма исӕндӕр ӕз чи нӕ зонон ма чи нӕ банкъарон, уобӕл мӕн бон дӕр финсун нӕй. Ӕмткӕй ирон литературӕйы мидӕг хӕсты темӕйӕн цавӕр аргъ ис? Налварс адӕмтӕ цӕры, махӕй гыццылдӕр чи у, махӕй егъаудӕр чи у, гыццыл стырдӕр чи у, фылдӕр чи у, махӕй, уыдоны хсӕн мах ныхкъуырд не стӕм уыцы хъуыддаджы. Афтӕ мӕм кӕсы, ӕмӕ мах кӕмдӕр фылдӕр дӕр сарӕзтам, кӕмдӕр размӕ дӕр рацыдыстӕм. Ӕз ма иу хатт зӕгъын, йӕ уыцы хӕсты тыххӕй Грисы мдзӕвгӕты хуызӕн уырысы дӕр, уырыссаг литературӕйы дӕр, уырыссаг поэзийы дӕр тынг зын ссарӕн у, раст ын куы зӕгъон, уӕд. Германы хӕцӕны, зӕгъгӕ, иу сафауынц бакӕсынӕн. Ныттари рох ингӕнау раст, ӕрмӕст ма сыгъд бӕласы хихыл фӕцӕуы тарстцӕнды цъӕхахст. Уыцы фӕлгон чи у? Ахӕм фӕлгонц тынг зын ссарӕн у. Ерын бӕласы хих чи у, хих бӕласы къалиу ӕндӕр у, хих ӕндӕр. Ӕнӕмӕнгӕй зӕгъын хъуыди хих, уымӕн ӕмӕ къалиу ницы, нӕ мары къалиу ам, ам хих хъӕуы, афтӕ цыргъӕй чи баззади, ӕмӕ йӕуыл бады тарст цынд ӕмӕ ныцъӕхахст кӕны. Уымӕй диссагдӕр мӕм ницы кӕсы, мӕнмӕ ахӕм фӕлгонцтӕ, ахӕм дзӕвгӕтӕ цы поэзийы цыди фыст, уый мӕнмӕ гӕсгӕ уайдзӕф балкӕнын никӕй бон бауыдзӕн, ӕви мӕ бон у. Стыр бузныг уе ппӕтӕн дӕр. Абон нӕ студийы уазджытӕ кӕй уыдыстут, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ хӕстон хъайтартӕн хъӕуы хъӕугӕ аргъ кӕнын ӕмӕ дарддӕр сӕ кад, сӕ ном дарддӕр нӕм цы кӕстӕртӕ уыдзӕни, уыдонмӕ хӕссын. Хӕстӕн адӕм фӕбӕллынц йӕ кӕронмӕ. Куыд амондджын ӕмӕ куыд хъӕлдзӕг уыдысты Советон Цӕдисы цӕрджытӕ, хӕст фӕци, зӕгъгӕ, куы айхъуысти, уӕд. Амондджын цау ӕвдыст ӕрцыди аивадон уацмысты дӕр. Нӕ цырӕгътӕ ӕрмынӕг сты. Уӕдӕ нӕ равдыст дӕр уыйадыл кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Мӕй фӕстӕ та сӕ ам, не студийы, ногӕй ссудздзыстӕм ӕмӕ дарддӕр поэзийыл ныхас кӕндзыстӕм. Нӕ ног фембӕлдмӕ.